Good evening. Etu Akashvani Kohima, sham laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Poila headlines. Animal Husbandry and Veterinary Services laga advisor R King he veterinary officers khan ke jontu khan ke alag alag bimar para bachabole janaise. India he Ukraine te thaka Indian nationals khan ke olop homoi karne Ukraine charibole advisory ulai dise. Air India he etu moina last pine India aru Ukraine majote tinita flights cholabole ase buli koise, aru etu February moina laga 28 tarik te 28th Naga Wrestling aru 2nd Under 16 Naga Wrestling Championship hobole ase. Coronavirus laga notun Omicron variant tu chinta laga khobor hua nimite ami khan sob radio huna jonata khan ke savdhani laga kodom tu lobole aru vaccinate hobole onurodh kuri ase. Alag logote 15 para 18 sal laga bacha khan ke bi vaccination lobole modot dibole koi ase. Ahia din te bi tinita simple kodom loi kina age te choli thakibi, face mask pindibi, 6 feet laga social distancing rakhi thakibi, hath aru mukh laga saf safai te dhyan dibi, aru jodi COVID sambandhe kiba information aru guidance tu lagise koile, etu National Helpline numbers 011 23978046 aru 1075 te call kuribole paribo. State helpline number tu hoise 1800 345 0019. Etia pura khobor. Animal Husbandry and Veterinary Services laga advisor R King he sobe veterinary officers khan ke jontu khan ke alag alag bimari khan para dhura tu bachabole kam kuribole mati thakise. Juakali Chumukedima te Department of Animal Husbandry and Veterinary Services laga officers conclave te kotha koa te King he koise, veterinary officers khan he environment ke bachabole, food safety aru public health te bi besi dangor kam tu kuribole pari thakibo. Director of Animal Husbandry and Veterinary Services Dr. Budi Lama he koise, joa keidin para state laga mongso, dudh aru anda laga production tu poila para 20% komti hoi ase, juntu chinta laga kotha bi ase aru jonata he bhabna kuribole laga kotha ase buli janai thakise. Lama he koise, department laga budget bi age te 35 crores thaka tu etia matro 3.5 crores te nami ase buli koise, jun budget komti hua nimite department he tar khan laga activities tu komti kuribole majbur hoi ase. Lama he koise, etia tu department he private farmers khan logote mili kina kam kuribole lagibo aru public private partnership para he production tu barabole lagibo buli janai thakise. Veterinary Services aru Animal Husbandry College Jalukie laga Dean Dr. Arun Kumar Sagwan para bi koise, state te 2012 para 2019 tak jontu jeneka gahori aru mithun laga population tu komti hoi ase, kintu etu homoi te murgi laga population tu bari ase buli jankari bi dise. Sagwani ako state te jontu laga feed aru fodder laga komi tu hatabole low cost feed laga formula bi bonabole kotha koi thakise. India he Ukraine te thaka sobe Indian nationals khan ke tate bohibole besi jaruri nohoise koile sobe Indian students khan ke Ukraine aru Russia majote choli thaka obostha ke sai kina olop din nimite Ukraine charibole koi thakise. Kyiv te thaka Indian Embassy he sob Indian jonata khan ke commercial flights aru charter flights diatke homoi hisab te cholabole koi thakise. Kyiv te thaka Indian Embassy he students khan ke student contractors khan logote charter flights laga updates embassy laga websites, Twitter aru Facebook page te updates nimite contact kuribole age para he janai di ase. Tata Group para cholai thaka airline company AIR India he etu koise ki etu moina laga ontim phine airline tu India aru Ukraine majote tinta flights tu cholabole ghosna kuri ase. Company he koise, India aru Ukraine majote etu moina laga 22nd, 24th aru 26th tarik te flights ke cholabole ase. Etu flights te seats tu pai jabo, jun nimite booking tu etu Air India booking offices la website, call center aru authorized travel agents para loi jabole koi thakise. Ukraine aru Russia majote etia obostha tu iman bhal nathaka nimite Ukraine te thaka India laga embassy he students khan ke bhoi aru panic nokuribole koi ase, kintu joldi he flights laga tickets tu book kuri kina India te ahibole faisla tu lobole janai thakise. Airline e koise, ahia din te ako bishi flights ke bi lagabole kotha tu choli ase. Ukrainian International Airlines bi ahibo ase buli jankari di thakise. Uttar Pradesh te 16 districts laga 59 assembly constituencies te assembly elections laga third phase laga polling tu bhal para he chulise. State te etu bar satta phase te elections hobole ase. Punjab laga 117 seats nimite bi assembly elections laga polling tu ekta phase para he pura hoi ase. Sham 3 baje tak Uttar Pradesh laga voter turnout tu 48.81% thakise aru Punjab laga voter turnout tu 49.81% thakise. Pandemic laga obostha tu thaka nimite hoile bi Election Commission e sobe assembly constituencies laga homoi tu 1 ghonta para barai dise. Prime Minister Narendra Modi para bi voters khan ke dangor hisab te Punjab aro Uttar Pradesh laga third phase laga assembly polls te bi vote dibole onurodh kuri thakise. Modi para tweet kura te jonata khan ke, khas para youths aro poila bar vote dia khan ke tar khan laga franchise tu cholabole onurodh bi kuri thakise. Apnaloge Akashvani Kohima para khobor huni ase. Apuni khan khobor tu ami khan laga News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima te bi hunibole pari thakibo. External Affairs Minister Dr. S Jaishankar e China ke jawab dise aro koise ki etia hal te India aro China majote thaka sambandh tu Beijing para border agreements ke bhangai dia nimite ekta beshi digdari homoi para choli ase buli koi thakise. Munich Security Conference 2022 laga panel discussion te kotha koate Dr. Jaishankar he koise, 45 saal tok te border te shanti he thakise aro border management te bi eku military nuksan tu nohoi kina stable he hoi kina thakise. Jaishankar he koise, India he China logote agreements rakha tu military force ke LAC, Line of Actual Control te anibole nohoi, hoile bi etu agreements ke China he bhangaise buli jankari di thakise. Tare koise, border laga obostha para he duita desh laga relation tu rakhibo ase buli jankari di thakise. Health Ministry e koise, center para etia tok eku toka noloi kina direct state procurement category para states aru union territories khan ke kisuman 172 crore 21 lakh upor vaccine doses tu di thakise. Ministry e koise, kisuman 11 crore 16 lakh upor balance thaka aru nocholai kina thaka COVID vaccine doses tu etia bi states aru union territories logote ase buli jankari dise. Health Ministry e koise, etia tok 175 crore 37 lakh vaccine doses tu desh te lagai kina ase. Recovery rate bi etia 98.28% te ase. Joa 24 ghonta bhitor te 48,000 he bhal hoi thakise, jun hua te pura recoveries bi 4 crore 20 lakh 86,383 hoi ase. Joa 24 ghonta bhitor te 19,000 upor taza COVID-19 cases laga khobor bi ahi thakise. India laga active case load tu etia hal te 2,24,187 ase. Hodai din laga positivity rate bi 1.68% te ase. Weekly positivity rate bi 2.27% ase. Aru joa 24 ghonta bhitor te 673 jon he muri thakise. Nagaland te aji COVID-19 laga duita cases laga khobor tu ahise. Etu huate state laga pura COVID ginti tu 35,357 hoi ase. Etu case tu Dimapur para ekta aru Phek para ekta laga khobor tu ahi thakise. State Health aru Family Welfare Department he koise, aji 33 jone COVID hoi kina ako bhal hoise. Pura bhal hoi joa ginti tu state te 32,864 ase. Kohima para 19 jon he bhal hoi thakise, Dimapur para 13 jon aru Mokokchung para ek jon he bhal hoise. State te etia active cases tu 264 ase. Naga Wrestling Association, NWA he etu February moina laga 28 tarik te Kohima local ground te 28th Naga Wrestling and 2nd Under 16 Naga Wrestling Championship meet hobole ghoshna kuri thakise. Kohima te ekta press conference te kotha koate NWA President Dr. Hiabe Zeliang he koise, tinita units jeneka Chakhesang Wrestling Association, Angami Sports Association aro Zeliang Wrestling Association laga champions e pura milai kina 78 wrestlers logote 24 under 16 laga wrestlers khane etu title nimite compete kuribole ase. 42 saal laga Chakhesang Wrestling Association laga veteran wrestler Soroniye Soho bi tar laga wrestling arena te 25 saal hua te competition te bhag lobole ase. Etu bar laga edition te senior category laga champion te 3.20 lakh toka laga cash prize logote championship belt aro Velahu Puro Memorial Trophy logote 30,000 toka bi pabole ase. Second jaga te aha ke 2.20 lakh toka pabo aro third he 1.20 lakh toka tu pabole ase. Fourth aha ke 1 lakh toka dibole ase. Junior category niche te champion he 60,000 toka pabole ase, second he 40,000 toka, third he 30,000 aro fourth he 25,000 toka he loi jabole ase. Naga Wrestling Association, NWA he koise, quarter finals te pungcha students khan ke bi 1 saal nimite moina moina te 1000 toka scholarship hisab te dibo ase buli ghoshna bi korise. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio he etu wrestling meet te khas guest hisab te jug lobole ase, tio logote Kuzhuluzu Nienu bi jug lobole ase. Khobor ses hua agote aku ekbar headlines. Animal Husbandry aru Veterinary Services laga advisor R King e veterinary officers khan ke jontu khan ke alag alag bimar para bochabole matise. India he Ukraine te thaka Indian nationals khan ke olop homoi karne Ukraine charibole advisory ulai dise. Air India he etu moina laga last pine India aru Ukraine majote tinita flights cholabole ase, aru etu February moina laga 28 tarik te 28th Naga Wrestling and 2nd Under 16 Naga Wrestling Championship hobole ase. Aru khobor imanote ses. Good night.